he modimo o file nako a ba o fa le nako ya hore o kgone le o fereha he ke a morata modimo man he ke a morata modimo a entseng hore motho a o le ntate a ba o fe le nako ya hore o kgone o fereha monate wa o fereha o motho motle monate wa o ipuella monate wa o fereha monate wa o ipuella o salwane ntate wa ka motho o mong ka jwalo ka di stepe o mong ka o tsamaya le yena o kilo bona ha se o hlile leeto lena le o batlang o le tsamaya la bophelo leeto la lerato ha so fereha o tsamaya le yena o bona le wena hore jwale motho wa ka ke tsamaya le yena au he monate wa teng ha ntate wa ka modimo o file le mahlo a ho sheba motho ka nako eo ho fihlang ho rata gore ka nako eo motho ena a o bontshang hore o a o rata modimo o file le mahlo a matle jwalo o kgona ho mmona motho ha o rata man wa tswa o kgona ho mmona hore jwale gore o kila bona ntho ere ka nako eno nako eo ntate wa ka bona ntho e modimo a o fileng yona fela bona ke ntho e kgolo wa kaka wena o inka hanyane ntho ena ya o fereya ke seo modimo a se fileng motho wa ntate go tseba o fereya o ferehele ka Sesotho gore o tlo o bua Sesotho ngwanaka o kgona ho fereha ka puo e nngwe itseng ka puo tse ding tse ho teng ho ntse o lokile empa ha ile re puo eno o kgona ho etsa hore e thopotele ilo kena pilong e kena maikutlong ha e tloa maikutlong ilo kena methapong le methatswaneng ya lerato ha he ngwaneswe he la ntate wa na o kile wa tsamana ko nngwe tseleng o kopane le bomme bana ba khannang dikoloi o fumane mong le mme a ba palang tseleng a stoutu fumane le mme a stoutu a ipapallang tseleng mona hantsa a driver ha o sheba ka bana ba o timela le hlwa qetile a ja koloi ya hae hey khore o tla hloya o ire zava o tla hloena itsikile bore bana ha ti bana le nna ke a ratwa ya ntate wa ratwa wa ratwa ha ba pala jwalo a feta ka koloi jwalo a o hla o ba pala fela o a feta hore a ko tsuwe ntate papi papama popoloza wena nako nngwe fela e ra o feta toropong mane o feta hara batho ntate wa ka e mong a ba o thesela hanyane fela o tlo fela hore ha feta o tlo ka hona le choku e ileng ya tsamaya ho wena mona ya re o tlo mmelona ha o lla jwalo ka katse ha bo kila utlwa katse ha o bapala o bapadisa katse be o motho a ratang dikatse ha o itshwara mmeleng mona o ntso itshwara mmeleng mona o tshwara boya bona bana o tla utlwa ire o kila wa utlwa ntho yona ntate ntate wa ka nthongwe hape o modimo o fileng yona ya bohlokwa bophelong bona ba hao modimo o file o tseba o tshwarela ntate we wa tswa modimo o file o tseba o tshwarela nahana Jesu hana le sefapano hana ruba tshwarele ntate ho bana ba tsebe seo ba se etsa Yesu monna modi
nahana tjho jwalo sefapanong Jesu a re o ba tshwarele modimo jwalo ka ntate o file go tshwarela a ntate wa ka nahana fela sheba sefapanong utlwe mora motho ya ileng a swa Golgotha ha ne a re ho wena ha ne a bua mantswe a re o ba tshwarele ntate wa tsore modimo o file tshwarelo e kakang ha o kgone o tshwarela sebedisa tshwarelo ya hao o tla bona o tlo phela ha monate jwang sebedisa tshwarelo yeno le ha mme kapa ngwana wa ka o etsa jwang sebedisa tshwarelo yeno a ko e sebedisa o tlo bona rena o tlo phela monate jwang butle ko bapalle pineng gobane modimo o file tshwarelo o tlo pino ko fanyona especially ntate wa ka a ko imamele